Паян тӗнчере коррупципе кӗрешмелли кун. Коррупци ҫулне пӳлес тесе йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакансем те вӑй хураҫҫӗ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Укҫашӑн сутӑнакансемпе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Коррупципе ҫыхӑннӑ хыпара халӑх патне мӗнле илсе ҫитермелле? Кун пирки республикӑри журналистсем калаҫрӗҫ. Тӗл пулӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, прокуратурӑра тата информаци политикин министерствинче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Коррупципе кӗрешес ӗҫре кукӑр алӑллисене ӗҫрен хӑтарса явап тыттарасси ҫеҫ мар, ҫакӑн йышши тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем ирттересси пӗлтерӗшлӗ. Телевидени, радио, хаҫат-журналта тӑрӑшакансем коррупци темипе ҫыхӑннӑ хыпара халӑх патне тӗрлӗ енлӗн илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен прокуратура ӗҫченӗсем ҫак хыпар тӗрӗс те витӗмлӗ пулмаллине палӑртаҫҫӗ. Енчен те пӗр-пӗр ҫынран пӗлтерӗшлӗ пулӑмшӑн, ӗҫшӗн укҫа-тенкӗ ыйтаҫҫӗ пулсассӑн кашни ҫыннӑнах ӑҫта шӑнкӑравламаллине, камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмеллех. Ҫавӑн пекех информаци политикин министерстви ку темӑпа ирттерекен конкурсра палӑрнисене парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Конкурса эпӗ пӗрремӗш ҫул кӑна хутшӑнмастӑп. Пӗлтӗр те ҫак конкурса хутшӑннӑччӗ, анчах та ун чухне эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнаймарӑм. Кӑҫал вара манӑн ҫеҫ пек пысӑка хакларӗҫ. Эпӗ уншӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп конкурс комиссийӗне. Хам ӗҫе телевиденинче курсан питӗ савӑнтӑм. Ман шухӑшсем чӑнах та пурнӑҫа кӗнӗ темелле. Коррупципе кӗрешмелли кун журналистсемшӗн чӑнахах та усӑллӑ иртрӗ. Апла пулсассӑн ҫитес вӑхӑтра коррупципе ҫыхӑннӑ хыпара вӗсем тата та витӗмлӗрех илсе ҫитерме тӑрӑшӗҫ.